Awle, vawiin hi Ṭhitin thla ni 5 hei kan chuang kai leh ta reng mai a, hei Pi Siamtei Khawzawl lam aṭangin Serchhip tlang rawn rap leh a, vawiin lamah hei eng eng emaw an thinlungah ka nu zawlnei Jeremia'n a, ka nu ram pumpuia nghirnghotu leh hnial kaltu a mi lo hring hi a ti ang tia a, ka chunga va pik em a ti ang tia khan, an zawm emaw zawm lo emaw, Ezekiel-a hnena Pathianin an zawm emaw zawm lo emaw, hel hmang chhung an ni si a tia sawi tur a ti ang tia khan, vawiin nia zan inah hian hei kan rawn pau leh dawn a. Kan thu rawn sawi tur a ti hi. Mihring ti lawm ila Krista bawi ka ni lo ang tih, mihring lawmna tur hi a ni lo a, mahse Lal a lungawi a, Lal lawmna chiah hi kan kawng tura Pathianin a dah kan kalkawng a nih tlat avangin, in neitupa mah Beelzebula an tih chuan tih te kan rawn sawi ṭhin. Beelzebula hei a tak ngeiin keimah hlau phei chu, keini phei chu ramhuai, a hring a hrana ramhuai inlar tih ten eng ang pawn min ti ula, ka hrik pawh hi thak ei lo a, mahse chu lai karah chuan zan inah hianin sawi duh ka neih chu, Zoram mipuite chah duh ka neih chu, kan ṭawngkam te fimkhur a ngai ta tih te, an zawm emaw zawm lo emaw, kan pa Ramhlun Edena a thu rawn sawi he kha mahnia Vanlalpianga channel-ah te, Pu KL, KL Mizo Production te leh channel hrang hrangah te kan rawn pau ṭhin. Chu chu comment tam tak te hi kan chhiar ve ṭhin a. Chutah chuan mipuite i fimkhur tawh ang u, hun sakeiah kan awm tawh. Enge Lalpa thil tum ti a kan inngaihtuah zawk, kan inngaihtuah hi a van ngai tawh em tih te hriatna tlak, ka mite chu hriatna tlak chham avangin tih boralin an awm tih te ziaka awm a. Kan hrethiam lo a nih pawn, thil dang zawng zawng aiin i thinlung veng ṭha rawh, nunna lo chhuahna ni si tih a ni a. Kan thinlung hi kan ven a ngai a, kan hmui, kan hmui aw lei leh ka, tunah phei chuan kan kut, hei, YouTube-ah hian kan type kut hi, i kut ding lamin a tih tluk che ai chuan a tih kha Bible-ah pawh. Kan kutina kut ding lam vei lam tiin ka bel ang, a ṭhen chu vei khawr te an awm a, ai chuan tunah chuan tih te pawh Bible-ah kutina a tih tluk, i kut ding lamin a tih tluk ai chu chuan tih a ni. Chuvang chuan he thinlung chhia aṭanga robawm, thinlung robawm aṭang khan a thinlung robawm chhia ata thil chhia a theh chhuak a ti. Chuan mi fel chuan a thinlung robawm ṭha ata thil ṭha te a theh chhuak a tia. Vawiin nia comment in dawn zawng zawng ka lo chhiar ve a maw? Ka lo pawt chat lawk ang che, keimah rawn awm ve tlat a, inchhawk zet zet ila kan khat liam thei si zet hian. Chu chu, khawlai te kha ka lo pui lawk ang che nga. Vawiin nia thu chhe deuh kan chhak chhuah dawn ai chuan ngawi mai ang u. Mi a pawh ngawih chuan mi fing a ni a ti. Aw. Chuvang chuanin thil chhe deuh deuh in lo hria, in thinlunga awm a nih pawn lo theh chhuak suh u. Nunna leh thihna inkar a ni tawh si a, fimkhur a ngai a ni. Aw, chu chu tunah chuan hei hi keimah pawn a ka chang vawn a ni a, ka thinlungah. Chuanin nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin ṭha hril lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh tih thu hi ka vawn tlat a ni tunlai chu maw. Chuan chutah Uma Nuni te pawh channel te an rawn siam a, an nupa ten kuhva te an inbarh, sawichhiatna tur hi tam tak hi ka lo hmu a ni. Chuan an in kiss lai te an lo hmu a, keimah ka u leh nau te pawh an hrethiam thei lo a ni. Khatiang khan an rawn ti a ka tia, kei lah chu ka ngawi vang vang a. E, a lawmawm in ti ve lo a mi? A lawmawm in ti ve lo a mi? Tual that thawm te tiraw? Motor accident thawm te, chutiang hriat ai chuan inhmangaihna, thinlung taka inhmangaihna an rawn pho chhuak a ti chu hmuhnawm ka ti ka lo ti leh daih a nih chu maw. Chu a sawiseltu te pawh kha hmangaih an nei ve nga, an chuk ve tho ang. Aw, a rukin. Aw, kuhva te pawh an infah ve tho ang. Aw. Kuhva lo te pawh an infah mai thei. An infah mai thei. Aw, chuvang chuan sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan tih ziakah te Lal Isuan a lo sawi vek tawh maw. Lo tawp ka lo chuan. Khatiang in comment-na ka hmuh aṭanga keimah a in ṭawngṭai dan tur kha a rawn piang ta a nih chu. Lalpa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih sual an hre lo a ni tih hian In ṭawngṭai reng a ngai a ni. Keima tana ṭawngṭai sakna nuna in luah a ngai a. Chu te chu kan sawi ang le, sawi le ro le. Ziak a lo inziak bawk se, i hmelma te chu hmangaih la tih te kha. Mahse, chu lai i sawiah chuan Lal Isua kha thiam thu sawi thei lovin, "Ka Pa, ngaidam rawh, an hriat loh vang a nih," a ti zel. Mahse, tun hun hi eng hun nge kan hriat a ngai? Phuba lakna, rorelna a ni tlat tawh a nih chu. Keini chu kan che lo ang, Pa che tawh ang. Pa ina a ngaihdam miah lo hi kan lo ngaidam ang, kan lo ngaidam ve mai ang tih te hlauhawm a nih chu. Pathianin engkimah ro a rel zel ang tih hi. Chu tak chu maw ka lo sawi ang. Nangni in phiu let tur a ni lo va. Ti hian a ti, phuba reng reng la suh u. Pathian thinurna kian zawk rawh u a ti a. Anni kha nangmahni chunga thu chhe tak tak rawn sawitute kha, va ti chhe rawh se, va ti hlum rawh se, Lalpan sawisa rawh se tih thinlung pu lo ula, nangni chuan in rem zel ang a. Mahse, Lalpa ngenga chhun chuan Lalpa che mai ang, tah chuan lo dam leh mai rawh u. Nunna leh thihna a ni tawh a. An zawm emaw, zawm lo emaw tiin vawiin nia he khawvel lamah te chuan tlan duh ila, kan kum pawh la naupang, kan nupa pawh duh duh, kan zinkawng hmasa zawng zawngah maw nei thei, ei thei, lei thei kan ni ve. Mahse, engmah lo mai a ni tiin he Pathianina kan Pathianina chatuan atana a thil tum hmuh leh hriattirin kan awm tlat sia. Chu chu an chhuahna ram chu lungkham se, hawna remchang an hmu tawh ngei ang. Mahse, ram ṭha leh zual chak chu Pa ina kan tana, keimahni chauh ni lo, a hnam fate tana chu chu mi u te hmuh loh, mi pa te hmuh loh kha min hmuh tir tlat si a. Chumi avanga awm hle hle thei lo kan ni, kan ṭawngkam te i fimkhur ila, kan thinlung a nih chu thil dang zawng zawng aiin i thinlung, thinlung a nih chu ṭawngkam lampang pawh ni lo. I thinlung veng hmasa rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. Thinlung leh thlarau. Aw, thinlung leh thlarau maw? Lalpan ven tur min tih kan ven chuan. Thinlung leh thlarau kha a inang a ni. Keimahni pawh chu chu nunna leh thihna a ni tawh a, vawiin nia hian Pa phuba lakna. Kan Pathian hianin lal luih a rawn tum tawh si a, kan hnamah hian rorelna in a rawn tlan ta mek si a. Chutah chuan lal kawng dal hlawm zia te ti hianin kan hmu a, kan hria, Lalpan a min lo hruai tawhna ah a hranna, kan Pathian hranna, nunna leh thihna, nunna engzat nge kal liam tawh, mual liam tawh. Chu mai piahah chuan thil pakhat han belh tel ka duh chu, hemi taksa thihna, thlanmuala invuina mai piahah hian he hun tawpah he khawngaihna zial fel an nih phei chuan, he tlanna thuthlung a lo inhawn tak si ah chuan thi thei tawh si lo taksa chatuan hremhmun kha a awm dawn a nih chu. Chutah chuan chu chatuan hremhmunah chuan thih pawh duh mahse an thi thei tawh dawn lo reng reng, an rapthlak dan tur chu eng ang pawn in awh hlum pawh tumin, eng ang pawn intih hlum tumin in eng lo mahse thih theih tawh lohna hremhmun. Nakinah chuan tlangah min delh rawh, lungpui min delh rawh tia auin, ṭah leh lungngaihna hmun an chang dawn a tih hmun kha kan hmu hlauh awm ta ni. Thihna an zawng a, thihna an zawng a, an hmu si lo vang a tih te. Chuvang chuan i fimkhur ang u. Lalpa in Pathian chu hmangaih turin fimkhur ṭha hle rawh u tih te. Mi in enge Pathian thil tum tih hi kan en tlan a ngai tawh a. Lenlai a rual lo hi a pawi ber mai tih hi, lenlai a rual lo hi a sawi rem theih tih hnam bangin vawiin nia remna a in a sawi rem theih tiin hnam pum hi Pa zahngaihna ina a ruai rawn chawi hniamna tun hun hi a nihna te pawh kan rawn au chhuahpui ṭhin. Chuan i zan ina tukin chu vawiin hi chu August ni 5 ṭhitin thla a nia, calendar-ah chuan zing ka tho hi CM ka pu duh te a. Tia ka muhil ti hianin mak deuh chu by election hma khan Thenzawlah ka mut lai hianin by election hma daih a nih chu. By election thawm a ri ṭan dawn, Serchhip biala by election khami a lo hre hmasa tu pawl ka ni ka tih ve kha. Ti hetah Thenzawlah khan pu duh a va pai thlak a nih tur thu. Chuan khalai khan ka zing tho hi, ka zing tho ni lo dar 3 velah Sawla nam MNF hi Sawla tih hian ka dawng leh lak mai nih chu. Ka harh hlawl a, te te ṭanga thisen ina a ṭhan hnan. Party MNF ni lo, MNF hi inti ve ngat. Kan ram riangvai a chan ai chuan ka do zel nang he tih te, ka naupan lai kum 7 ka nih lai aṭanga. Chuan harh la, harh la Zoram i tlai ang e tih hla te. Chuan heng MNF hla, Pu Lalṭanpuia'n a phuah, Em en ka sawi thei lo, kan ram hi kan ram a ni tih Lalsapi Lalsangzualin a sak te naupan lai aṭanga lo tuipui ka ni ve nih chu. Chuan khatah khan 2019 kum tiraw by election kum kha. 2021. 2021 by election khami kumah khan chu Sawla tih kha ka dawng ta hlawl mai ta. Chung ang te te te, chutiang ang chiah chuan tukin zingah khan ka muhil lai kha kai hartu awm ang hian ka harh leh hlawl mai a. Tuna CM ka pu Duhtea hi dawt pa a tir a ta, bumtu, dawt pa a tih kha, tualthattu tih khang zawng zawng kha Bible-a inziak kha ka dawng leh ta hlawl chu chuan min rawn kai tho leh ta hlawl mai a nih chu. Aw. Chuanin i chu chu rawn sawi chhuah hi ngai tlat a, biahthu, fiamthu karah hian thutak a awm ṭhin a nih chu. Kha Durtlang case hlui hi la ṭang te pawn ka pu Duhtea biahthu hlanna tih te leh remna ni pualah te pawh lam ang lo let leh tur te. Heta Pathian manifesto a lo aupui chakna ni loin, thil tih theihna ni loin ka thlarau zawkin le a tih a lo aupui ram zawng zawng te leh Durtlanga i ṭawngkam ṭha mai chuan thinlai a hnem zo lo tih Lalṭanpuia Thochawng hla ruat i lian khum sak hmang te a, Lalpa, Lalpa a ti ve Pathian hming a lam, mahse vawiin nia a Pathian lam a hi. Van ka ṭhut phah lei ka ke nghah chhan, Lalte Lal hotute hotu, Pathian te Pathian a ni si lo a ni. India Pathian. India, ka pu Modi-a, ka ti mai ang, khu khu a Pathian a nih zia, dawt pa, bumtu, a tira tualthattu, a tih zawng zawng a, tukina min kai harhtu kha a ni tlat mai a. Mahse, chutah pawh chuan ani pawn zanina kan thusawi te hi mite pawn an lo hrilh ve thei, a lo ngaithla lo a nih pawn. Chu chu lam ang a let leh chuan pa hianin ka pa hmangaihna hi chuan maw a hmelma te pawh hremhmun an kal a rem ti lo tia ka sawi ṭhin kha. Vawiin nia lam ang a rawn let leh a, a rawn kir leh a nih chuan Lal Isua hnuah hian ka ti ang, a rawn kir leh a nih chuan kan Pathian hian ngaihdam theih loh a nei lo. Chumi a nih loh chuan vawiin nia hian kha, vawiin nia lei Eden thar Lalram rorelna tih kan channel-ah pawh kan rawn dah a, lam ang let leh tura kan sawmna te. Seol-in a ka ang huam a, Zoram hi thihna tiin kan zui ber. Hnam mipui tena an zui an thlan. Chuan zualko thu han hawi ila a chim a hmar. YouTube han lut ila zualko, zualko tih te leh chhiatna, chhiatna hlir a ni tawh. Chuvang chuan zaninah hian a hmain CM lu ber aṭanga step down turin kan rawn sawi a ni. Zaninah chuan mipui te u, nimin min leh a FB-ah kan chhiar a, FB-ah khan ka pu Duhtea chuan ama ṭawngkam ngei mipui te hi i ti beidawng lo vang u, mipui te hian keimahnia beiseina an Keimahni lo chu beisei. Keimahni lo chu beisei tur an nei si lo a kan tih beidawn chuan tia a ṭawngkam te kha ka lo ngaithla a ni. Mipui te u, i beidawng ang u. Vawiin nia aw, bumin i awm lo vang u. Kan Pathianah chiah hian beiseina nung nei ang u. Van ka ṭhut phah lei ka ke nghah chhan titu, nungna min petu vawiin ni thlenga min enkawl a, hmangaihna nun tawp lo a, zahngaihna la min enkawltu kan Pathianah chiah hian beiseina nei ila. Vawiin nia party tuinu, politics chawhpawlh ka ti ang, tuinu ah hi ta hi mipui te hi i zuang chhuak tawh ang u. A dik lutuk. Tih te ka ti chu chauh ni lo, aw, Pawl ram a mi pawh tuinu vek a ni tawh. Chuan ngawi rawh aw, pakhat. Pune leh Pawnah khan ka pu Duhtea ana, hmanni thawkhat laia a thu rawn sawi. Hei hi, hei hian ka thinlung, a thusawi hi ka ngaithla em em lo a, mahse tia FB-ah te kan lut ve ṭhin hianin thil hi ka zuk spot chhuak ve leh ṭhin a. Mi changkang chin te tan Pathian thua inchiahna tur lunglengah cheng vaibelchhe 20 chuang sengin kan buaipui mek tih hi mi changkang chin te Pathian thua an inchiahna tur a tih hi. Hei hian helai hi i khawih leh zawk mai a nih chu. Milian, lal leh riang fa, lungrualna zaiawna leng kan ni tih hi chu a va hlat em. Changkang hi a lo inti em em, mi changkang a tih chuan khawi chin hi nge mi changkang? Kan Pathian hi chu thei bik nei lo Pathian. A Dik lutuk. Mi lian leh mi te kan Pathian hian mihring thlirna in a thlir ve si lo a. Ka pu Duhte hi eng mit nge, eng mit nge a neih tak, eng beng nge changkang? Aw, rul mit hi a nei ta tih te, rul mit, rul ina a sawi tur awm, rul hetah, rulpui ka chhungah kan lo lam mup mup a, Bible leh hlabu ka pu Vanhnuai Pu Liantiran a tih ang chiah khan, mi changkang chin tan a tih lungleng a. Chutah chuan chu inthliarna, Thei bik lam a nei vek tawh. Aw. Chung ang zawng zawng te, aw, dawt pa a nihna zawng zawng pawh a rawn in print chhuak zel ti hian hnamin kan hmu zel. Chuti chung chuan ZPM kan nih hrim hrim chuan ti a, engtin nge ka ti ang, in ṭan hi a hun tawh lo, a ni chu ni, ni lo chu ni lo, party politics dikna chauh ta hi kan mipuite hi kan harh a ngai. Mipuiten kan thlan, kan siam a ni. Chutah chuan a siamtu mipuite hi kan ṭhang harh ang u, ṭhang harh ila. A ni chu ni, ni lo chu ni lo tih lan apiang eng a ni kan Pathian thu chuan a ti. Amen, amen. Chutiangah chuan i ding ngam ang u tih te. Chuti lo chu pa thinurna, pa ina berhbu a rawn lei buak tur ang te thil hmu leh hriattirin kan awm ve a, pa khawngaihna a zarah. Amen. A hmu leh a hria ten kan sawi a, nuihzat, nuihsawh kan ni ka ti ang. Chu tak chu Jeremia'n ka nu ram puk puia ngirnghotu leh hnial kalhtu a mi lo hring hi a ti ang zawng zawng te. Hemi number aṭanga Jeremia number te, Ezekiela number aṭang te thu rawn sawi a ngai ṭhin a ni. Chuan kan tawp hrih lawk anga, eng nge sawi ve duh leh sawi ve rawh. Ka ti kha, Bible ka sawi duh pawimawh deuh aw. A ṭhen a zar chu kan la khem rih ang a, a vai vai chuan kan sawi lo ang a. Hmangaihna thuchah a nia, zanina kan sawi hi. Hmangaihna hi a hlum lo maw? Heta ṭanga Serchhip a ka haw khan, ka haw kawng te chiah ka lo share ang cheu a, Pathian hnathawh mak deuh hi a awm a. Lalpa hi kan ti ang e. Ama tana ke kan pen chhuah chuan aman min lo ngaihtuah tawh. Chuanin ka sawi duh pakhat chu nakinah pawh a remchang chuan kan la sawi ang a, a zau zawk te pawhin ngaih pawimawh deuh deuh mai hi ka nei a. Tun ang laiah hei, harhna crusade an tia, Pathian thu an sawi a, vana pa hall-ah, chutah chuanin in lo hre vek ang a, mi hming hi sawi nuam lo a, ka sim tawh a, mi hming sawi hi. Harhna crusade an ti a, chutah chuan in puan ni loin in thinlung her rawh u tih thu te, thu ṭha tak tak an sawi a. Chuan, RC Official Channel-ah te pawh khan an kawm a, chumi speaker-a chu, thusawitu chu. Chutah chuan ka thinlung thei deuh pakhat kha, keimahin Pathian thu hei ka lo sawi ve nasa tawh mai a, Lalpa min puihna zarah ram tulna in maw. A mite min hmangaih vanga au ka ni a, Lalpan min au tir tak zet zet a nia. Tunah hian mi an harh mek a, Lalpan tunah hian a che reng a, a thu hi thawhpui reng bawk a. Chutah chuanin kei hi, comment khatiang thu ka puanah khan comment-na pakhatah hian, nu khawlh tham tak a ni a tih hi ka lo lang ta a ni, ka khawlh tham zia kha a lo lang leh ta a. A sawi dik tawp a ni kha khan maw, comment tu khan. Chuan, pen khat mai a tawk tawh lo a, pen nga pen a hun tawh te a rawn ti a ni. Mahse, pen nga tur hian pen khat a pawimawh a ni. Pen khat tel loin pen nga pen theih lo tih hi ka sawi duh a ni chu. Anni chu theologian an nia, Pathian thu an zir a, Pathian thu zir lo a, Pathian thu tlangau te a him lo an tia, ka him a si ni kei hi tiraw. Theologian pakhat pawh ka ni lo. Aw, thlarau min hruai a. Vawiin thlengin ka sawi ve hnem tawh a, min lo hre vek ang a. Agnes Siamtei ka nia, Pi Siamtei Khawzawl tih ka ni bawk a maw, hming te ka ngah tawh lutuk a nih chu, Lalpa zara ka hming vek a ni. Tichuan, ka insawi tur a tam sia, ka khek ṭhin ang a, ka rawh nakinah, a tam lutuk a nakinah. Tihian kan sawi leh lawk ang a, khati laiah khanin, chutah pawh in thinlung ni loin in puan thler tur a tia. Pawl chhuak ram te kha rawn sawi a, pawl chhuak ram ni loin in thinlung thler rawh u tia lawm zawkin. Aw, ni e, kha kha. In puan ni loin in thinlung thler rawh u te. Keimah lah chu, chuanin ka thusawiah puan pawh thler a ngai, thinlung pawh thler a ngai tawh, a vaia thler a ngai ka lo ti tawh bawk sia. Vawiin nia, pawl chhuak ram ho hi puan thler ho an nia kan ti ang e aw. Chu chu ka bel chiang leh duh ta ni chu, kan ti ka khawlh tham zia chu maw, ka sawi leh mai a. Chuan he thu hi ka ti ta ni chu, Bible changah khawiah nge awm? Thuthlung hlui buah awm ngei ngei ang ka ti ta ni. Chuan ka en a, Joela bung 2 chang 13-ah lo awm ta ni. I Lal Isua thih hma thu a lo ni tih kha ka man ta ni. Vawiin nia chuan thawh leh nun thu puang si hian enga tinge Thaw leh tawh hnungah chuan temple puan zar pawh a thler tawh lai a. Puan la thler lo ho hi kan ti ange. Thisen intan hian a la bo ve lo ka ti tawp ang aw. Chhandamna ni lo. Tichuan chuta ṭanga rawn hrin chhuah chu Krista zar zawm, kei grep hrui tak ka ni, nangni peng in ni ti tiraw. Vawiin niah hian Krista peng te chu kan che laih laih tawh a nih hi, kan awm hle hle thei tawh lo a ni. Aw, a chhan chu a bula hi a che tlat tawh. Thing zar hi kit thla ula, a bul hi ti lang ula, Lalpa chu engtik lai mahin a pil ve lo maw, tho tawh a, a pil thei tawh lo. Thing bul hi ti hian lo lang vuh sela, eng ang pawhin leiin chhilin khuh mah sela, a bul a chet tawh chuan a zar hi a cheng a, a bul kha pawt pawt rawh u, a zar zawng zawng a siper te thlengin a mawt lo ho chu an rawn chhuak vek mai ang. Chutiang chiah chuan Krista nena kan inzawmna thu hi vawiin a tlang au a ngai tawh a. A zawmpui peng ni lo te hi an mawi anga leiah khum ralin boralna an kal dawn a ni tih kha. Vawiin nia kohhran sakhaw tlang ram ho hi ka sawi leh duh, Lalpan min pe na zel a. Pakhat kan kuang a, an awi duh loh chuan a aina min pe zel a. Israel fate kha, Israel fate Mosian hruai chhuah tum khan, darngulah a chantir a, a ngai lep a, a aina pe zel a, a pe zel a, a pe zel a, an la luhlul zel a, Pharaoh thinlung a la sak zel a, tiraw. Tah khan Mosian a beih ngat ngat khan a mipuite kha pakhat maiin an che ve lo, ti hian em. Hruaitu kha pawimawh ta ni, tiraw. Chu hruaitu Mosia chuan Lalpa dan thu kha awi lo se chuan a awi loh hlek Horeb-ah pawh khatiang kha lo thleng ta ni. Chuvang chuan vawiin nia kan ram hruaitu lu hi kan ram him nan hian a pawimawh tawh si a. Chuvang chuan mipuite hi kan hmangaih si a. Vawiin nia kan ram hruaitute leh kan sakhaw rawngbawltute bawhchhiatna hi a mipuiten thihna hmang te, harsatna hmang ten kan la tuar hi kan na ni chu maw. Krista zawmpui peng ni lo chu ka sawi tawh kha a pawi dawn a ni. Vawiin nia chuan Krista zawmpui peng ni lo, Pathian Lalpa hming chhala rawngbawlna ni lo, ram hruaina hna pawh thawk lo ho te, engtin mah he ram hi intung ding dawn lo tih pawh ka rawn sawi duh a ni. Chu chu Lalpan heta Serchhip tlang aṭanga ka hawn khan a practical-in thil tiin min entir ni a, chu chu ka lo sawi ang. Ka hawnna sumo kha eng nge kha? Ka hre tawh lo, kha ka chu sawi lo mai ang. Sawi lo, sawi lo a ngai a nia, a ṭha lo. Sumo-ah khanin chuanin ka GPay-ah pawh pawisa kha ka nei ve reng a ni. Chu chu a cash kha engmah ka nei lo a, thil lei dawn pawn ka GPay thei lo chuan hei U Manuni hi min lo tihsak la, nakinah theih hunah ka pay ang che ka ti ṭhin a. Engmah sum leh pai nei lo a, kal chhuak tawk tawk ve hi ka ni bawk sia. Lalpa chakna ringin, mahse vawiin thlengin ka la mualpho lo a, hei pawh hi Lalpa ropuina. Pathianin mihring a lei a pangngai lo tih zawng zawng hi tin bakah Pathian rawngbawla kan chhuah dawn pawhin thawmhnaw silhfen pawh chu sawi loh, sum leh pai engmah pawh inkeng tur a ni lo tih rinchhan hian ka keng zel a, ka nei lo a, mahse ka kal ve hram hram zel a, vawiin thlengin chu chu U Manuni leh ka pasena ka ti tawh dawn a, Pu Elena ka ti tawh dawn lo a, ka pa tawh dawn a, ka pasena hi Lalpana a hman thei a ni. Elija chaw pe turin cho a ka hmang a. Chu chu an nupa hi khawvel heng Zoram mipui ho hriatah chuan mihringa zawnga mi tenawm ber number-in an rawn tlan a. Mahse Lalpan a hmang si lai hi ropui ka ti ta a ni. Tunah pawh anmahni kal tlanga an bula ka awm avanga lo pek dawr ringtu ho kha ka sawi dawn cheu a, in nihna dik tak ka rawn puang dawn cheu a ni. Lal Isua hnungzuitu kan nih chuan tuna ka dai ram zawng zawng hi ka dai a ngai a. Lal Isua kha kan sawi ang, Zakaia Hebru inah a thleng chat mai nih kha. Misual anga an ngaihte zingah chaw ei a, chuta an zinga chaw misual te a pawl ṭhin a, amah pawl duh lo leh diriam ho kha tute nge tih chuan Farisai ver vek ho an ni tih kha ka sawi dawn. Vawiin nia U Manuni te, Pu Edena te bula ka awm avanga lo bek dawr ho te, min hmu tling lo ram zawng zawng kha Farisai zia. Pawn lam thlan hnawih var a chhung lam nge tin ni tih kha ka sawi ang. Pathian ram in lut dawn lo, hre rawh u. Eng ang pawn thuthlung ramah kal rawh u. Krista hnungzuitu ka ni in tih chuan ka dai ram ang hi rawn dai ve rawh u. Misual te pawl rawh u. Lal Isua kha mifel te lam tura lo kal ka ni lo va, misual te sim tir tura lo kal ka ni ti. Vawiin nia misual anga in ngaih hi tuman in tluk lo tih ka sawi ang. Nupa kar tam tak thianghlim lo bawlhhlawh tam lutuk, mahni pasal te pawh hmangaih thei tawh lo. Mahnia phone-ah, phone kal tlangin kuhva an infa a, an infawp vel a. Khatiang mai mai lo hmu thei lo ho te khan la awm a nih chu. A rukin in ti ve tho. Mahse, langtlang takin an inhmangaihna thu an rawn tlang a pui a. An nupa ang hian Zoram nupa hi inhmangaih ula, kan ram a dam daih tawh ang tih ka sawi duh bawk. pawh thianghlimin mi pawhsak rawh u. Bible-ah pawh. Ka rilru na lutuk. Hei hi anmahni aṭanga ka thudawn zawng zawng a ni, heng zawng zawng hi sawichhiatna hi, sawichhiatna hian chaw min ti hnem lutuk a. Vawiinah ringtute in enfiah ngai aw. Misual te, mi tling lo khuk zawi tawh te indawm kang tawn a, infuih tawn a, intichak tawn tur kan nih laiin, tunah chuan Samari mi suamhmang tawk kalsana puithiam ho ang khan ka hmu cheu tih ka sawi duh bawk a ni. Samari mi ṭha chuan a sualna pawh chhui ve lo a, a tuam hlawm ang khan, vawiin nia mite chirh theh lo tawk te kan awm em? Chutiang mi ṭawngkam chhe tak tak a lo hnual tur te kan ringtupui te an awm mek a ni. Tin, Benjamin Kawlni-ah pawh lo lang tawh i hrethiam em? Heng zawng zawng hi Pathian hnathawh vek a nih hi ka sawi duh a ni. A vanram kai leh kai loh lam tur thu chu nakinah a zau zawkin KL Production-ah te ka rawn sawi ang a. Lalpan min pe na lutuk a, heng lai tun lai kan ram boruak hi. Chu chu tunah pawh Serchhip tlangah hian ka kal leh chhan hi ka lo sawi ang a. Tum thum ka kal tawh a. Aw, an hre vek a, nakinah KL-ah kan la sawi ang a, zau zawkin tun chu kan khat lutuk zualpui. A zualpui kan rawn hrithla chauh a la nih hi. A chhan chu kan chet over loh nan thlarau kan paih chhuak ṭhen a nih chu maw, hei chuan a tam thei lutuk a. Chu chu, charger ka theihnghilh a, Serchhip tlang aṭang zel hian i puan a ngai a, min ti a, Siamte i awm hle hle thei dawn lo min ti vek a, midang pawn i awm hle hle thei dawn lo min ti a. Aw, charger ber ka hawn tawh a, Lalpa a zo tawh ang tiraw? Ti hi chuan confi takin ka hna te ka thawk ve thei tawh ang a, ka fate pawh ka awp ve thei tawh ang a ka ti a, ngaihngam takin ka awm a. Chuanin a tuk tuk leh velah U Manunin min lo phone a, eng rawh kha chu ka la sawi lo ang, nakinah ka haw bul ṭan aṭangin sawi lawk ang aw. Tichuan Sumo-ah ka GPay ka hmang thei ta tlat lo mai a. Chuan U Manuni khanin keima ti a ngai a nih kha, i pek a ngai lo a nih kha, ka chawi tur a nih dawn hi tia, ama'n a GPay a tlang awlsam mai sia. Chuan ka rawn ti let leh dawn nia, nakinah tlang thei hunah ka ti a, mahse a ngai lo, min rawn pe let suh, kan tum tur a niang a ti thlap a ti chuan anmahni sum hmangin ka hawng leh a. Chu chu zawng zawng chu ngaithla rawh u, Mizoram ten misual ang leh ṭawngkai lo anga in ngaih ang kha ka rawngbawlna kawngah mi pawimawh ber an ni a. Ei tur min petu leh min tuam hlawmtu an lo ni tih kha heng Serchhip tlang mi hausa run tam tak zingah hian Lalpa a chanchin ṭha hrila ka vavaina hian engatinge anni hnenah kher hian Lalpan min dah? Mihring lam aṭang chuan chapo tak ni ilang chuan ka thleng deuh lo maw, mahse anmahni hi keimah aiin an ropui tih kha lo hre tawng cheu. Anmahni avangin min lo dah sang lutuk a, min vawm ṭhelh a nih kha. Anmahni hi kei aiin an ropui tih kha ka lo sawi duh bawk a nih chu. Tichuan kan hawng a, kan kal ta a ni. Tichuan kan driver ṭawngkam kha ka rilruah awm char char mai a nih chu. Ṭawngṭaina hun ka hmang a, mahse ṭawngṭaina pawh a tla ṭha vak thei lo a nih chu. Chuan kan kal a, a driver lah chu thawveng ve ang chi nia hei, a la naupang a, a thawveng ve khawp mai a. Tichuan thil a plan zung zung a, dar 3-ah ka haw ngei ngei a ngai a tia kan tlan a. Ka rilru hi chu a ngaih hi ṭha thei lo a, ka ṭawngṭaina te kha, ka dil zawng zawng te kha keimah awmzia rawn lang chho mawlh mawlh tawh mai sia. Tichuanin ni dangah pawh an lo tlan, an lo tlan a, up down in cheng 2000-in up down an daih vek a diesel kha. Nimahsela engti zia mawni chumi ṭum chuan Seling kan thlen hmain an diesel a air lock ta a nih chu, kan tlan hlei thei tawh lo a ni. Tichuan Selingah diesel kan thun a, 500 man a thun a, rei kan tlan lo, air lock zel mai nih chu. Chuan khitah, khawi lai nge Beraw, Zemabawk thlen hmaah khian petrol pump a lo awm leh a. Chutah chuan 400 man a ni, a thun leh a nih chu, a zo zung zung mai nih chu. Chutah chuan a ṭhianpa pakhat khan kan van tluang lo tak e aw ti ta a ni. Chutah chiah chuan keimah a thu lo thleng chu. In thil plan tur zawng zawngah hian Lalpa hming, he motor chhungah hian Lalpa hming in lam tlem lutuk a, chuvangin in tluang thei lo a nih hi, kei ka tel tawh si a ka ti ta a nih chu maw. A hma te chuan an lo tlan bawrh bawrh a, mahse khatah khan chanchin ṭha hril a lo ngai leh ta a ni. Tichuan engtin nge Lalpan min tih? Chu mi, thil in tih dawnin maw, khualah te pawh in zin dawn a, engkim in tih dawnin Lalpan rem a tih chuan chu mi kha mi chu in ti tur a ni tih kha keimah khan a rawn awm ta a ni. Mahse khang zawng zawng an thil plan kha Pathian hming pakhat mah an lam ta lo a. Chumi letah chuan ka let leh ngei ngei dawn a ti pawp pawp mai ni chu, chutah chuan ka rilru a fel daih tawh. I let thei a ni maw chu ka ti ni. A let thei lo, a riah phah ta a ni. Chutah chuan ka sawi duh chu vawiin niah hian, chuan vawiin niah Sumo-in ka rawn kal leh a. Chutah pawh chuan Lalpa hming an lam tlem leh lutuk a, ka sawi leh ta a nih chu. Lalpa hming hi lam ṭhin teh u ti. Ka bula nu pakhat khanin kan hma mi saw leh pel rawh a ti hei a ngai thei lo a nih chu maw, leh pel rawh a tia, driver lah chuan Kan pel fua fua nga ni mai lawm an ti chu ka hlauthawng le ni chu, kei chu engkimah hian ka fimkhur vek tawh mai ni chu maw. Tah chuanin, aw, Lalpa thu a nih loh chuan chutiang chuan ti lo teh u. Nakinah mawi zawi awi in dawh theihna te hi Pathian mite awm dan tur a ni a ka ti, ṭawngṭaina hmang ber kha ni bawk sia. Dawh theih te hi neih tur a nia ka tia, tikhan a rem hunah kawng zau lauah tikhan kan tlan pel mai dawn alawm ka ti ni chu maw. Chuan a nakinah chuan, tikhan signal min rawn pe a, tikhan kan tlan pel mai ta ni. Hei khatiang te te khan ngaihmawh hi ka ngah tawh lutuk sia keimah hian maw. Chuvang chuan vawiin nia kan inchhung khurah te, kan khawi lo kalna zawng zawngah hianin thil ther hlo, Pathian ram luh theih loh puina kan buaipui nasa lutuk a. Kan thil tih apiangah Lalpa hriatpui ni tur chuan Pathian hmingah hian thil tih theihna a awm a, Lalpa hming kan lam chuan a lo tluang ṭhin a ni. A hming hian kan tih theih loh zawng zawng hi a hneh thei tih hi vawiin nia Lalpa hming chhuangin chulai ram te chu ka ringtupuite thutaka harh te pawh in kalkawng in pen tinah hian Pathian hi lo ṭih tawh rawh u tih hi ka sawi duh a ni chu. Tichuan helai ka kalsan kha charger ka la tawh, ui ka khat thei sia. Charger kha ka la tawh sia, ka kal let leh ka ring tawh lo. Mahse, kawngka a kal dawn a awm a, nunin kan chhuah dawn a, min thlah dawn ah khan theihnghilh te ka nei em aw ka tia, beng sikin ka inngaihtuah ve a, chuan ka bakilh hi ka mutna thosilen ah han ka lo la chep a, chu chu, ui, u Manun, ngawi rawh, kawngka han hawng leh teh, ka bakilh ka theihnghilh ka tia, ka bakilh chu ka va la chhuak a, chuan kan kal vang vang a, chu tikhan ka haw ta vang vang ta a ni. Chuan ka haw ngeiin ka thlenah ka la hre chhuak lo. Chuan a tuk tuk leh mi min rawn phone ta. I pheikhawk i theihnghilh hi hria em a tia. Ka hre lo hrim hrim a. Chuanin, aw, chuan i pheikhawk theihnghilh pawn awmzia nei nia, i rawn chuan leh ngai dawn a ni tia. Chutah lah keimah lah chu, tuna kan ram boruak kan CM Kawrthah a kal te maw. Chuanin, Kawrthah a thusawi te, chuanin, Benjamin Colney thihna te, chuan, thil tam tak kha keimah tun hun thuah hian a rawn thleng si a. Englo ho kha, Evangelist. Aw, Synod Evangelist pension tawh ti mai la hei. Aw, khang ho ina inpumkhatna. Aw, khatiang ho ina inpumkhatna thu an rawn tlangaupui ram te chuan tuna harhna crusade an nei te, tin cross thu an tih te khangah khanin react tur hi ka ngah lutuk mai a, ka sawi lo thei lo, min ur vut vut mai a. Chu chu ka khawlh khamna lai te pawh nia nakinah. Aw, zau zawkin Pu KL a channel-ah khanin kan la rawn dah ang a, tun chu kan rawn inhrilh thla a. Chuan chuta ka sawi leh duh chu tunah hianin YouTube-a thu ka sawi a, ka puan hlim khanin tam tak chuan ti hian min rawn ti a, a ṭhenin Zion fanu te min rawn ti a, chuan a ṭhenin nu khawlh kham tak a ni min rawn ti bawk a. Tichuanin pakhat leh chuanin kan khua a mi ni ngei a, chu chu MLA a ka in candidate ah khanin englo ti hian min rawn ti a, Siamte, MLA mai hi ni lova, thlarauah chuan thlarau lam CM i ni tih lo inhria la, bial te i la fan a ngai dawn a ti a, chu chu helai Serchhip tlangah zel thu ka rawn sawi chhan te hi CM bial a ni tih te kha ka hre thar leh a, aw, chu chu hei a mak hi ka ti tawlh tawlh tawh mai a, ka kalkawng hi maw. Keimah pawh ka Anni chu kan inkhing tlat sia, Baal maicham ka tih kha. Baal maicham leh Elija maicham inhal sia. Aw, tunah pawh hian a rawn chhuak. Anni in an Pathian chu central bana kaih an tia. Aw, keini Lalpa Pathian lei leh van ringin kan rawn pen chhuak tawh sia. Anni mihring ramin an rawn che tawh sia. Chuan tunah pawh an innghahna zawng zawng pawh central-ah Pathian a innghat tawh lovin, central-ah an innghat vek tawh sia. Ui, ka mawl bawk sia, ka inphawrh fuh lam tih ka hlau. An Hindu Pathian. An Hindu Pathian maw? Modi a tih ang ang hi tunlai boruaka inner line permit tih vel te kha hi pawnfen an fen tir te chu thil hrang hrang hengah hianin ani pawh hi inngaihtuah, a inngaihtuah har chhuak teh em, a dik lutuk. Pathian mite rawn rawh se, nakinah ka la sawi ang khang chu, Isaia ziak hmangin aw. Kha ka chu, tuna ka rawn sawi hi kan tawp anga chuan i sawi ve ang aw. Chuan, CM bial a ni an ti bawk a, tichuan, aw, a ṭhut hmun kha lo ni leh zel bawk si a. Tichuan, hmannia, aw, i sawi tur a tam lutuk a. CM parukna a ni tih te awmzia nei vek a. Pu Nela hei, Pathian hnam thlan Zofate tih nupui, U Mabiaki kha an inah khanin ka va kal a. Tah chuanin thil tih tur kan nei a, college-ah, college vengah, Aizawl-ah college vengah scooty-in min phur kual a. Tah chuan Siamte college veng i rah te hi a chhan leh vang i hria em a tia. Hre lo ka tia. Tah chuan min hrilhfiah ta, nakinah chuanin theologian ho, hei college zirlai maw, kheng ho te hi zirtirna i la pe dawn a nia, min ti ta ni chu, ui, ka awi lo ka tia, ai, a ni, a ni lo, i la ti dawn min ti a. Tuna theologian mi ropui tak tak Synod-in a lo chhawr pension tawh te thu ka rawn react dawn a. Chu chu Pu Nela nupuiin khatia min ti kha ka hre chhuak leh a ni. Tun ka number hi chu CM number te, tiraw, Nu Khawlthang number nen. Chuan college zirlai ho tuition ka pe dawn ang a ni chu ka sawi thiam lo aw. Chu chutiang chu keimah khan a rawn awm a ni, mi rawn chhanna zawng zawng kha tunah hian a rawn fiah leh chho ta a ni, ka hei, ka rawn tlangau tur zir khan maw. Mahse chu chu tunah chuan la kheh lo ila, a zualpui kha, hei tia unau kan han inchibai thawmah khan kan kawchhung nau pai a chen a lutuk a, kan rawn inhrilh tlang ni. Chumi i sawi, enge, theologian zir chhuak i tia khan, kal hmasa ten hla an lo phuah. Kan Phungzaia te hla an lo phuah a, Chera Val leh BD Val a chhing zo ngei tih ang te an vai. He Lalram thuah hi chuan an vai tlat a nih chu. Aw, vai tlat, vai tlat. Mihring khawvel zir thiamna aṭanga maw, theology tih vel aṭanga tih zir chhuah a ni lo va. Khawvel finna zir chhuah thiam chi ni lo. Ni lo va. Chuan thlarau aṭanga, thlarau a hrin nih a ngai a. Aw, aw. Chuan tunah hian maw, tun hun hi kan ti lawk ang aw. Tun hun hi remhriatna paihthlak hun, mi fing finna tih boral hun a ni tih hi boruakah hian ka rawn man a ni tih kha ka sawi duh a ni chu. Aw, tun hun hi a ni chu. Chuan Bible chang kan chhiar lawk ang aw. Ni 28 July zingah khan hi lai thu hi min kaithotu a ni a. Chhiatna lo thleng tur, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a. Nang mihring, Lalpa Pathian chuan Israel ram hnenah chuan tih hi, Israel Zofate hnenah chuan heti hian a ti a ni. Tawpna, i tawpna chu ram tuiria lo thleng e. Tun hi i tan tawpna a ni, i chungah ka thinurna ka rawn thlen ang a, i awm dan ang zelin ro ka rel ang che a, i tenawmna zawng zawng chu i chungah ka rawn thlen ang. Ka mitin a hmaih lo ang che a, ka khawngaih hek lo ang che. I tenawmna te chu i vawn reng chhung chuan i awm dan te avangin ka hrem ang che, tichuan Lalpa chu ka ni tih i hria ang, tiin. Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, chhiatna hlir, chhiatna hlir, ngai teh a lo thleng e, tawpna a lo thleng e, tawpna a lo thleng e, i chungah a lo tho ta, ngai rawh a lo thleng e. Aw ram luahtu, i chhiatna tur i chungah a lo thleng e. Hun chu a lo thleng a, ni chu a hnai ta, buaina ni, lawmna tlang chunga auna ni ni lo. Tunah hian ka thinrimna chu i chungah ka rawn leih thuai dawn e, i chungah ka thinurna chu ka hri thla ang, i awm dan ang zelin ro ka rel ang che, i tenawmna te zawng zawng avangin ka hrem ang che, ka mitin a hmaih lo vang a, ka khawngaih hek lo vang, i awm dan ang zelin i chungah ka rawn thlen ang a, i tenawmna te chu i vawn reng chhung chuan i awm dan te avangin ka hrem ang che, tichuan kei Lalpa hi hrem thei a ni tih i hria ang. Ngai rawh, ni chu ngai rawh a lo thleng e, i chhiatna tur a chhuak ta, tiang chu a par ta, a chapona chu a kuhmum ta, pawng nekna chu suahsualna tiangah a chang ta a ni. A tu amah an awm tawh lo vang a, an hnianghnarna, an hausakna emaw, midangte aia chungnunna te pawh a awm tawh lo vang. Hun chu a lo thleng ta, a lo thleng ta a, ni chu a lo hnai mek e. Leitu chu hlim suh se la, hralhtu chu lungngai hek suh se. Thinurna chu an zavaia chungah a thleng si a. Hralhtu chuan an dam chhung chuan a thil hralh chu a hmu leh dawn si lo va. Inlarna chu an zavaia chung thu tur a ni si a. Kohkir a ni lo vang, tuman an nun khawlohna ah hian an nun khawchhuak hek lo vang. Tawtawrawt chu an ham a, engkim a inpeih tawh a. Mahse, indona chuan tumah an kal lo, ka thinurna chu an zavaia chungah a awm si a. Pawnah khandaih, a chhungah hripui leh ṭam, rama awm chu khandaihin a thi ang a, khawpuia awm chu ṭam leh hripuiin a ei zo vang. Amaherawhchu, a tlan chhuak te chu an chhuak na ang a, tlangah te chuan phai ruam thu ro ang maiin an awm ang a, an vaiin an khawlohna avangin lungngai takin an rum ang. Kut zawng zawng te chu a zawi ang a, khup zawng zawng te chu tui angin a nem ang. Sai ip puan an sin ang a, rapnain anmahni a tuam ang a, hmel zawng zawngah zahna a lang ang a, an lu zawng zawng a kawng fai vek ang. An tangka te chu khawlaiah an paih ang a, an rangkachak te pawh thil bawlhhlawh angah an ngai ang. An tangkarua leh an rangkachak te chuan Lalpa thinurna niah chuan a chhan chhuak thei lo vang a, an rilṭamna a ti reh lo vang a, an pum a ti puar hek lo vang. An khawlohna thlentu a ni si a, an incheimawina chu an chapopui a, an tenawmna milemah leh an bawlhhlawhna thilah an chantir chauh zawk a ni. Chumi avang chuan an tan thil tenawmah ka siam ang. Rallak atan hnam dang kutah ka pe ang a, leia mi suaksualte hnenah rallak atan ka pe ang a, annin an lo tibawlhhlawh ang a, anmahni chu ka hawisan ang a, ka hmun serh te chu an tibawlhhlawh ang. ruk hmang te an lo lut ang a, an ti bawlhhlawh ang. Khaidiar chu siam rawh u, ram chu thisen chhuahna sualin a khat a, khawpui chu pawng nekna in a khat si a. Chuvangin hnam dang sual ber te ka rawn hruai lut ang a, an in te an neihsak ang a, an chakna an uanpui chu ka ti tawp ang, an chakna a ni, an chakna an uanpui chu ka ti tawp ang a, an hmun ser te chu tih bawlhhlawhin a awm ang a, manganna a lo thlenin muanna an zawng a, a awm miah si lo vang a, chhiatna chungah chhiat leh zualna, thuthang chungah thuthang a lo awm ang a, zawlnei laka inlarna an zawng ang a, mahse zirtirna te chu puithiam lakah a bo ang a, upa te lakah thurawn a awm hek lo ang. Lal chu a lungngai ang a, lal fapa chu beidawnna silhfenin a inthuam ang a, vantlang kut te pawh a khur ang a, an hnenah chuan an awm dana thuin ka ti ang, an thil tih ang zelin ro ka rel sak ang, tiin Lalpa chu ka ni tih an hre tawh ang. Helai thu hi Ezekiel-a bung 7. Chuan chu leh hemi ka chhiar rual hianin a tawpah hei kan khawvel ni a tin hunin tih kha, tih khami hla kha kan sa ang a, hemi ka chhiar rual khanin sumdawngtuin a sum zawng zawng tih, aw, khami hla khan kan tawp ang a, chuan helai thu hi kan chhiar leh ang a. Tunah hian in hmaah nunna leh ṭhatna, thihna leh thil ṭha lo ka dah a, Lalpa in Pathian hmangaih tur te, a kawng zawh tur te, a thupek te, a dan te, a rorel te pawm tura tuna thu ka pek chu hi in zawm chuan nungdamin in awm ang a, in lo pung ang a, in va luah tur ram chungah chuan Lalpa in Pathianin mal a sawm dawn cheu a ni tih hi. Chuanin in hmaah nunna leh thihna tih a chu kan sawi ang zawng zawng. Chuanin zaninah hian thil pakhat ka sawi leh duh a chu, i kha by-election lai velah khan Thenzawl ka awm lai, kan ram leh kha ni a, kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hausakna ngai lovin tih hlak a. Dikna te leh rinawmna, huaisenna kan ram tan kan hlan thei chuan a tawk e tih hla han sa chiah kha street campaign-ah hian ka dawr nghak lai hi kei chu ka over a, over tih ka ni ṭhin a ni. Pawi ka ti reng reng lo a ni, Hayden Real over lai tih te, oh sorry, over, Verlen leh Versol kha over len, over sol a ngai si a. Van ka ṭhut phah lei ka ke nghah chhan, Lal te Lal, hotu te hotu, Pathian te Pathian nunna min petu hi ka hre chiang a. Chumi thu ang a nih chuan eng ang pawn mi ten over min ti mah se, a nuam teng mai a nih chu. Chuan chutah chuan chumi ṭuma street campaign an rawn neih Thenzawl field vengah ka dawr pawh ka ngaihsak thei lo kha, mi hlan sa chiah hi keimah boruak a rawn awm a, a laiah hian ka va ban phar a, amen hi ka va pe, ka va lam nasa a ni. By-election lai street campaign-ah. Chu an hla ang hialin i vawiin nia ka pu duh a te hian pawl ho hian ka ti ang. He hla hi campaign nana pawh an au, an hla khami hmang khan ram pawh an la ka ti ang aw. Chuan mahse vawiin nia chuan chu hla a chu a neitu an ni lo. An ka maiin, aw, an ka maiin. Keini chu a takin kan rawn dai vek. Aw, a neitu an ni lo va, he hla a hi an sa a, an nei lo va, a neitu leh a changtu chu a dang daih. Khang zawng zawng an hla ang hiala an lo sak a kha an kalsan vek tawh. Sum leh pai hausakna a ngai lo ve tih. Sum leh pai hausakna ringawt maw, vawiin nia. Dikna te leh rinawmna zawk a par chhuak tur kan nih laiin a ni lo zawkin a ki an thlak daih a. Dikna leh rinawmna huaisenna. Ka hriat ve pakhat TV-ah, FB-ah ZPM Chief Minister chu car motor chu, motor changkangah chuang lo ang, car man tawah tih te hi dawt vek, dawt pa a nihna hi a va han lang chiang em ka tia. Chuan chu leh enge in ropui vawiin nia, in ropui enge, eng bank nge eng ka hre tawh lo. Unati loan. Aw, loan kha ang hmang te a chu khawvela inchhek arbawmna. Tunah hian kan hnam hi, hnam mipuite, kan ram leilung ngei pawh hi a hmangaih tak tak a nih chuan, mau hrapah pawh a awm ngam ang chu ka ti ang aw. Engatinge mahni politics hi chu dawt hmang te leh suam hmang te kalkawng kan pa hian democracy chungchang a rawn sawiah hian dawt hmang te leh suam hmang te kawngah bawk Pathian hming lam lam siin van ka ṭhut phah lei ka ke nghah chhan titu, Lal te Lal, hotu te hotu, Pathian te Pathian hi a Pathian a ni ve lo va. A dik chiah. Aw, Pathian Lalpa a ti, a ti, Lalpa ti a Pathian hming chu chu Zoram mipuite hi i harh tawh ang u. A Pathian, CM-in a Pathian a tih hi chu central Hindu ho Pathian, chu nen chuan pa fa bana kaih policy-in chung zawng zawng pawh kan rawn sawi tam. Tunah hian kan ram hruaitute hi Delhi Limal chungah an mu mek a ni kan ti ang. Aw, boralna kalkawng a ni. Aw, chuvang chuan mipuite u, kan thlan lal enchhin sawrkar tih a ni. Tunah kum 2 leh chanve tling teh ang, kum 3 a la tling lo. 2 leh chanve, 2 leh chanve ṭha hret a ni. Vawiin niah hian hnam mipuite hi i tho ang u, i harh ang u tiin, in hmaa nunna leh thihna, tuna Bible chang kan rawn. Burma-a, aw, kum 5 chhung enchhin sawrkar kan pa hian a rawn sawi fiah nasa tawh mai a, heng lai pawh hi democracy chu tih chhiat vek a ni. Dan zawng zawng pawh kha Mizoram lam aṭang pawn puan tah ho te pawh an peng chho a, Burma chu ram hausa a leilung rangkachak leh tih. Mahse, Pathian thil tih theihna ina a rawn sawi chhiat hneh zia. An in withdraw leh vek hlawm. Aw, rawn sawi chhiat hneh zia te. Chu chu Pathian van ka ṭhutphah lei ka ke nghahchhan titu, Lalte Lal, hotute hotu, Pathian te Pathian, kan Pathian chungnung bera na Zofate a hnam te min tumpuina ram hi chu democracy a ni lo tih hi zaninah hian. Chuvang chuan party politics tuinu ata hi chhuak ang u tiin hmangaihna in bomb, hmangaihna bomb a nih chu. Aw, tunah hian kan sawi leh lawk a. Chung u tak tak ngial pawn a awmna ta kha tui bawlhhlawh kha a chhuak a. Chu tui bawlhhlawhah chuan i bur lo ang u tih te a. Kan burna lai hi Zoram hi kan tawlh hret a ngai, zawi pal tawlh rawh, tual vung nutna leng lo tih ka rawn ti ṭhin, kan tawlh hret. Kha pa lakah chuan mitthi kan ni, thlarau thi maw, chu chu pa in min rawn kaihthawh leh a na mekah hian, vawiin niah hian, thih hnihna pawhin thawhlehna hmasa bera tho te chu an eng a thawl e, thih hnihna pawhin an chungah thu a nei lo vang a ti. Chumi ramah chuan thih hnihna ina thu a neih tawh lohna tur chuan he thi thei hian thih thei lohna a simna tur tak tak chuan, aw. Thih hnihna chu Isua ring tawhtu, nunna min pek tawh chu a thi leh si te. Vawiin niah party politics tuinu aṭang hian zuang chhuak ang u, nunna kan duh chuan i bur tawh lo ang u, kan party kan burna hi. Chu lo chu e, kha Bible-ah kan chhiar, tuna kan thu rawn chhiar te kha awmze nei vek. Hriatthiamna tura beng a pek te, mit a pek te chuan an hrethiam ang. Keini chu kan raw ve a, raw tak hi kan ni mai zel a. Kan changkang lo ve bawk sia. Bethlehem khuaibuk chang lo, ran chaw pekna thleng kha kan zui ni ve bawk sia, hria. Tlawm tawp khawk in kan tlawm ve a ni. Khawvel hi, khawvel hi a king pui a. Kristian hla bu an dan ni. Kan zaithiam vangin kan zai dawn lo, music pawh kan nei lo. Pa hmangaihna leh zahngaihna hian maw kan hnam hi maw, a thi banga te chauhin ram an luah ang tih te pawh ziak a awm a. Chuvang chuan a thi bang zingah hian ṭang tur hian a tam thei ang ber hi pa hian a duh a nih chu. A dik chiah. Aw, chuvang chuan an zawm emaw zawm lo emaw, thupuanah a thi banga te chauhin ram an luah ang tih pawh a awm a, leiah chuan ro an rel a, a tih te. A thi bang zingah kan tel ve na tur hian pa hianin pa ṭhahnem ngaihna a nih chu zanina. Aw, hei hai sak aw. Kan khawvel ni a kir hmuna lei hlimna a kiang a, a mawina le ropuina te an lo ral vek tawh a. Tawtawrawt a lo rik hunin. Tawtawrawt a lo rik hunin, Lal hmel a lo lang. Sumdawngtuin a sum zawng zawng kalsan a ṭul tawh ang. Lo neituin a thawhrimna chawlhsan a ṭul tawh ang. Lo neituin a thawhrimna chawlhsan a ṭul tawh ang. Thuhriltu le zaipawl zawng zawng an lo reh ṭhuap tawh ang. Thuhriltu le zaipawl zawng zawng an lo reh ṭhuap tawh ang. Vanin khawvel a au vang a Lal hma ding turin. Vanin khawvel a au vang a Lal hma ding turin. Aw hun ropui, aw hun mak tak rorelna ni tur chu. Aw hun ropui, aw hun mak tak rorelna ni tur chu. Krista Lalin ro a rel ang, Lalberte Lalber chuan. Krista Lalin ro a rel ang, Lalberte Lalber chuan. A rorel thu an puong ang a, ringlote an phur ang. A rorel thu an puong ang a, ringlote an khur ang. Ringtute lawmin lut rawh u, in chatuan hmun vana. Ringtute lawmin lut rawh u, in chatuan hmun vana. Rorelna chu an zawh hunin inṭhen a ṭul tawh ang. Rorelna chu an zawh hunin inṭhen a ṭul tawh ang. Hmangaihtu le hmangaih pawh. Hmangaihtu le hmangaihte pawh inṭhen a ṭul tawh ang. Mipui sang tam tak ṭahna nen. Mipui sang tam tak ṭahna nen. Hremhmun an her liam ang. Hremhmun an her liam ang. Mi felte chu an Pa ramah ni angin an eng ang. Mi felte chu an Pa ramah ni angin an eng ang. Ti lai ti nawn leh teng, a mawi lutuk. Mi felte chu an Pa ramah ni angin an eng ang. Amen. Hallelujah. A mite chanvo tur. Amen. Lalpa ropui rawh se. Engkim hengte ai hian nangin kei min hmangaih em, Lal Isuan a tia a zirtirte hnenah khan. Chuanin khami rama thil dang zawng zawng aia engkim kalsana ama nunna min petu Pathian zui ngam, van ka ṭhutphah leh ka ke nghahchhan titu, Lalte Lal, hotute hotu, Pathiante Pathian zuitu, zui ngamtu tak takte chanvo tur a nia, mi felte chu an Pa ramah ni angin an eng ang. Tute nge mi fel kan tih chuan Lalpa thu hria a zawmte. Aw. Tute chu. Amen em em. Amen em em.